Aw, ano na, ne? Iyo na an sulot mo, ah? Iyo, ma. Sabi mo, masimba ka. Di man nga man natagos sa simba. Paano ngani ta nakaarog ka kaan? Di mo man ako pinapakuyan ki ambado. Kuya mo naman kung ipasupog diyan sa mga manihong ko. Bakalon mo na lang ako mga crop top. Crop top, crop top kang angog mo, na entero na nga ang ruluwas tulak mo. Hilinga na, suso mo. Nampikon ko naman kan suso mo ngan. Kaputan mo daw, ma. Oh, Hingaw! Tunay, anini, ako sabihan ta ka, kung ako ugwa ka, anini, kato ko pa an tig-ingatan. Kundi kamo ngunyan ang mga aki. Iyo na tigsarabi ko saindo. Ngunyan ang hoben, ngunyan iba. Ngunyan, pag dakula mi, may gusto na siyang ipahiling. Ako kato, entero ko nining paratos. Bakalan mo na lang ako mga ambado. Bakalan ta kang bestida. Muya ako tarago yan, siring man, ha? Tago kung mahiling kan laki. Entero ka nag-arog-arog ka, ne. Pag ika dyan inaraan, rapason ta ka, muli ka na dyan, ano ka, muli ka na man lang kayo kay mama. Muli ka na. Di mo ko pagayong siringon.